¿Sabías que el 70% de la población mundial sufre de bruxismo? ¿Amaneces con dolor de cabeza? ¿Amaneces con dolor en los músculos de la boca? Podría ser bruxismo. Y este consiste en apretar de manera excesiva los dientes, lo cual produce un desgaste y este podría llegar a ser leve o severo. Existen varios tipos de tratamiento para esta condición. La placa neuromio-relajante es una férula intraoral que se utiliza para relajar los músculos masticatorios. La toxina botulínica mediante infiltración se aplica en los músculos masticatorios para relajarlos y así reducir el apretamiento dental involuntario.